Ngane yuebe ke nake. Yes. No pone que no mashabiki nsakia. Otiamo tote venga Frida. Ega sio korane ngia. Chiro kubuka mambi kwa tomoyo. Yes, tigatugusire usitano na Bikael. Sisa kubuka matomo. Turamo sira nere. Yes, na we gwendra tuikera ne asto kone kinga. No ene ke rumunta bwate biasara. Ono si proposal Frida. Otoro kyo to convincinga, the proposal ane nigere na iga. Mchangere Frida. Ene kinga to abe tugusire na Frida senchira. Nembia kera abantu bale bijana boye kera abantu bakwato bokomu. To kone kinga to abe tuse. Na buyi ngana na bete nkoranga. Nigo koranga ekiombeke bose omtandao o TikTok obeire ugotwara chinguru bose asumuntu wabweke nyamore tokoranga obeire a movement asingenje uocha kwaligania omugando uri omunene okirenga abono abantu nigo abange babere bakosoa asomtandao ria ndo tware chinguru kegima nabo igo nigo engane tugwene tutumiki asenjira engiya na serikali na beko itumika mutandao TikTok no toma ujumbe gete gochia sabantu ose no ene byombe maybe bibiji kanisa na biko itumika osemia abantu asigo eviniga tia magana na bete ngoranga nigo bono mtandao rio bego twara chinguru kegima nabo igo nigo gwene tutumika asenjira erengiya ne gwene kinga ngosemi turabantu nabo igo ngone kitore twabeire tukubwaterana ngaitenga naende asense media TikTok abantu nga ngwakano bale content creators ekero konyaranga no Brian Chira kalinge nsemeri no kwale koranga kakonya gukwana kwa rankiki bona gukwana ne ni bale kuliya enda kwenekia nga obugima bwaye mbuya bole timetende job gosenga ngwaro cha se county ria Nakuru ngaitenga abonchirelia babeira abange Kenya yiga ekero kuligerelia nga uchumi